Shubor nakaslem jong nongsan hima. Ukertong kaseng NPP na Nongston constituency ubalongru MLA ka Nongston uba Macmillan bersat ulapan pau da kabaong. Kum kipat ba pikwa yang aban kublay kiti pi iwe pa iwe ni pikwa bagi kambangi le kin kublay pi. Ya kani nak liang ba Macmillan ulapan pau hakarin sa nilap election hakmat yo Nongston ubala syemru ya kabenta ka basaw kat kum ka program balapan bet da kador bars nong new Nongston hakas ngini kong jong katayo. Hinong kesan bagi juga NPP bejuli. Bikwa yang aman kublai kti ya pi uwei pa uwei ne. Bikwa bagi kam tu bagi ngile ki kublai ya pi. Sho ba Macmillan ula ongru baban jit yu nong mai khman jit yu bala ba jit yu badon ka jingket kli ya ka dong bat ka than. Hagati ka sngi yu new kortong ka NPP na Nongston lawan ban sen ranang di kinongket kam ka NPP Nongston. Bat ki hajar ngut ki palba nong kershan ka seng NPP na kaleng jaka joko Nongston constituency. Banji na mikmat ji yo balat. Banji juga ubadon ka ji kitri ya ka thai ka dong ka jungi. Laong ya biko ki palba ba ijo ka Nongston versi jungi. Lara ka lo ka mele ni ngamlong ngadon ka ji kitri nam ta ka thai ka dong ka jungi. Lara ngam don ka ji kitri ngam lem la simti wa ka kam do jo ka himaru. Na mang ka dong ka ji kitri na simti ka kam. Di candidate for election gila menle lalong ku ka film fiction of tingang way persang manle persang mari kumlay wali guru badon apa kana apa lagi gentah ada pada kumlay pikwa banganle daga kam bagi pikwa banganle daga kam bag kumlay di palba daga kam ngai ruksa kathai daga south di benta lai benta ni nak baik ya kata betul kita gay berperkelia ya kaya ilakan peming kita gay bagi jonkam bat kapsaw kasoka jomba mukul kasoka kongres lagi disenam di balalay kadon gaji tua nagi sengking atiar banwan siya gaji yesok kigiong umlorkam NPP gaong balada gawai kalau mihin dengan sifat murkikon lada uwe ujak yang wak atau baca minta gaji kaya suk kalajai pacen yang sa pandemno ya gaji kaya suk habreng kasoka Amerika soka India bagi sengking katian nama ngikwa bagi kun kitinggi kinim kumbai mangi kaperlong yakin wepat kinomikmat banwan dan penyesok angi agak aikam ajam kiong bawe melenok tonyo aikam tangnya di bayin keempat yang cipat-cipat kita keren dia kata kata nadu ajakan perahadu minta mulai lepan RTI na po District Selection Committee ladon leem bawe ijat besar bayokam Tengok ibipan RTI lah gini sansnya bolong melinga hako ka distrik jong iyo kam lemjet besar kumyo nama bakimla nama ngi ay yaw bala bangi kwa panpendu ya kahok jong iwepan tidak tanggi kenok kan untuk pria yang ah kau kipai pak nimdai menisai lah baklang nimdai menisai lah baklang sa kawepan kamatang kwa menong ibi haga bay day babaday ka perlong ya ki way pat ki nong mikmat emre banwan man penyesno pergi don ka daw iway lagi nong mikmat wan penyesno pergi naka kongres parti iwan tuwa sa lisanot ngipriang lainot ngipriang ya kakong amperin paman ro kapsang bapakin fama beniang nagapi dia gibriang yai mahamna condoling barwai chison dausting naga TMC gibriang ya wemle jong kati kila ujibi em sama batna menti patar ya maton sama syaka patirili em naga kali
iba samlin nang tay na soyong penyesno pag NPP. And nangatili nang ikatawal penyesno pangi. Hiyong ba iyo iya ikam kapag NPP kalik. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya TMC kawan rak syapi ya kamai kan. Anda ka TMC kan thau sarkar, Meghalaya TMC kan penmi lailak teli ki kam hapo kini kisan sinem manuan, berkum juru ban ajing rap pisa ka belong syajar dikasih benai, kata khat arjar dikasih sinem ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam. Hakane ka ap nyau terek urempang, John ya kasap jong pi haki artli ki sentil bat kersan ya ka Meghalaya TMC.